Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúkran, jazakallah khair. Toi Abdul Gofur bái, ítarattú faní gala loi félaiye, ítarattú matite de asé, óito fare dhor lage óibo, dhorfuk manúic hísabe ítara de hámic konda gorá. Toi hók hotá de asé, hoitó no sádde na náki enne oinno oinno gurufór mazé hoódde héen hono óibo, ene no buzír. Hás gorí, hé, hotá iín fúni mottor de asé, añárattú maásús óiye, añára hoilam. Yar baade oinno murubbi ókkol de asé, oinno oinno gurufór mazé hoó hoi gorédde héen, óit fare ya, fúnir. Toi añára yó fablik hísabe hoitó saidde, fablik hoóde híba yó muúmikká no nizailé lidar ókkol no za. Ar lidar ókkolóttu fablikor hañdor uottí áñça foré hísabe áñçi no zanilé fori zagói. Étolla hoitó saidde, zettór mazé tamam izzot tuade koum híine de asé, hátiyar dóri, hátiyar dóri óre tuadde ottó híba agiyé goi moónti, híba loiyaré tua foré. Aijja añára Ruáingar lidar ókkol zodi se ziíne de asé, gan hát mazé loiyaré nizor zanoré de asé, forwa no gorí mukabela goríbolla tíaiyé, híinoré edde eriyóre de asé, ítara añára azad goríyum, añára de asé endilla ham goijjúm, héen hoódde híin fablik ókkolór mukóttu niyolé, mogor taráttu no niyolé uá. Fablike hoói fare híin. Zetará elóm no foré, hítara e suke deké. Ingilíc zubanot hoói no zanileyó, Bormís zubanot hoói no zanileyó, Ruáinga zubanor mazé hoói fare dé, théng sára áitte fán. Ítara ki loi áñçibóu? Héen ódde fablike hoó. Arkanor mazé gilé, uitará tuáñráre hátiyar loiyaré maillé, tuáñráre de asé uçé ICC kuçóttu aiyaré de asé tuáñráre súraibou ai néki, súrar gai néki? Hé, tuáñrattú zuab dibolla kessú no táile, hítara súraito aibó néki, tuáñráre súraito aibó, óito aibó néki? Hítara zan diyóre tuáñráre cúndor gorí sát zagar mazé gúnni aibó néki? Yián beci hoiyé fablike. Mogor añárar zetará lidarcip der bóli hoóra, e dúinda lidar, iínottú monot mazé nuaiyé. Ehónor thaimor mazé yó zodi se dhoilla bodhoilla bána diyóre, kisimor kisimor nam diyóre, ar motto de asé ekkána gorí namoré ar dhikká firaiyaré héndilla gorí zodi se tará enalais goittó saádde óile koum enalais óibo né? Ar hítarar fúañti zadde manúic ín, hás gorí añára rifúzir kempottú taráre bol no diya foredde. Kiyá? Hítararé kufot bái lamedde rasta híbar mazé añárattú lamiyóre duk no faibólla añárattú kucíc gorá foredde. Zodi laimmé dé óile yó, rifúzir kempottú zodi se 20 zon laimmé, 10 zon laimmé, hítarattá honódin táibo né? Cótor mazé 97 zon zodi se duniyar kanuni toror uore de asé, hók loibolla saádde óile, ar uní de asé, bekanuni loiyaré de asé, bana Ruáingar fiçor uore alse bolla de asé, boói roiyé de óile, e besoiya faáti hínor fúañti zodi háñt zon táile híine de asé, tin zon táile ítara honómikká thái faibo né? Eddin no eddin ítarattú ódode luwai zai foribó, hítara de asé tíyaibólla zaga no faibó, héndilla ottó uggúa aái zaibó de híyan, hás gorí rifúzir kempottú zodi tarár zoma ailiyaré boói táke, kessú maincé de asé dhalali goré, mogor hítarattú híyanor moza eddin faa foribó. Añára hotá híyan hoitó saidé. Kiyá? Iín de noóibo de noóibo. Añáráre zodi Mog Bormaye, militeri adde Mog bagiye endilla zulum gorí gorí añárar maa boinoré hondilla gorí gorí maijjé de híin hodún añára mozulum hodún koumoré, hodún maiyafuaindóre, morotfuaindóre no. Híinoré zodi no saiyaré zodi itará aijjó foijjonto Inuanor bol loibo, folonar bol loibo, dosonar bol loibo, hon hoilé. Inuane zaiyóre de asé héçe guli fúçaibo néki? Uitará tuáñráre guli mari mari marer. Hítara zaiyóre tuáñrár fiçar mazé át dibo néki? Hotá yián añára buzái no fari de tolla fablikottú. Itarar uore, itarar hotá fúnile oboddac ói zagói. E dúinda lidar ókkolor hotá fúnile maincóttu oboddac ói zagói. Zuab dibar cómot guccá ói zagói. Hétolla, itará Allah adde Allah Rosule hoiyé de rasta híyanoré no dóre, itará híyanoré no mane, itarar uore imandari nái, itará imandarir sáte ham goróya no, itará ham yían no goré. Kiyá? Allaye de asé, Allar nobir ata goráiye de ham yíanor silsila dó itará de asé bordac no, rakíto no sá, kiyá bordac no goré de. Itarar bútore imandari mozbut no de hétolla. Toi iíne añáráre ham goríyore de asé hók loi di faribó né? Hotá yían aiyé dé fablikottu. Hétolla hoóide mor báiyain, Allaye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Hás gorí háte gona hoógga manúic, lidar bóli hoói, yar age yó no fare, asé de emon mazé yó no faribó, zodi sóiyi rastat lamiyóre ham no goillé. Ar goródde óileyó, age ziíne ham goríbolla sína lagai diyóre moóre adde marer, hítarallé age taalukat gorí, hítararé hondilla gorí dhil goríbo de híin age cíkai di, hítararé hondilla hímmot diya foribó, hondilla bol diya foribó, hítararé furafur dhil gorí baade, ela añára ki goríyum de, híyan rasta iktiyar goillé hítarar rasta iktiyar óibo de. Noóile koumor muúntu honódin zindigit mazé yó tará gorí nofaribó, dhak di faribó, bakkári faribó, mogor baki bad zoriya foót noóibo de yían buzógoi. Yían selec. Étolla hoóidde mor báiyain, ítarar hotár mazé añára máilo nóoiyum, añára zedún fablik así, ar hítara baade oinno maincé elóm noforé kiyál héndilla goródde eri. Ziíne Arkanor zominor bútore hañdor loiyaré de asé, luwá hañdor loi tíyai riyé, hítararé forai farai de hédun elóm ola fuain. Héçe yó asé, baádur morot fuain. Hítara yó Amerika, Iurópor mazé zaito buli óre, hítarattú aró dhoóñr dhoóñr gal mari faitto de héndilla fuain ókkol. Aijja hítara maa boinor de asé, kúnor bodola kún loibolla buli, Amerika, Iurópor mazé nozaiyaré, Bormar zongolot mazé góli óre de asé, bodola loibolla góli óide. Hétolla, Amerika zaiyaré bakkaille híba bakkára noóibo, sóiyi bak zodi nofaredde óile. Allaye iín buzíbolla toufik douk. Honó dinó máil noóiba, zodi sóiyi rasta taiyaré ham gorí ano ódde óile. Ham gorí atte atte baf adde futottú foriso fua foribó. Iínottú baf adde fut foriso nái. Hár loiyaré de asé, tará lidari goríbo de. Fabilikore, fabilik háñçibo de rasta híyan zodi iktiyar gorí di nofaillé, oinno decór koume zendilla gorí ham gorér héndilla zodi nogoillé, ítara hare loiyaré sák dóri háñçibo de. Hár bol loiyaré zaiyaré Arkanottú hók loibo de. Hítarar baf ókkol ICC ttú aiyóre, UN ttú aiyóre de asé, héçe fiçán mazé át dibo né ki Ruáingar? Eé? Ítara héen kiyál gorédde, begairot ókkol. Hítarattú endilla hoddé statement lekíbar cót, endilla hoddé zuab dibar cót, endilla hoddé hotá hoibar cót, bekkúnor montri sáriyoré zuab di faitté dhuwá laibo. Dhuwá híba Arkanor bútore zendilla tíyai roiyé, híinoré taráttú hátor mazé luwa foribó. Aññí yó toré iín mariyum, iíne toré maribó diya dahái di fara foribó. Híin dahái di faribó né? Tar fua diyan de asé foriso di farer né? Ze lidar hoór, hítattú fabilik asé, hítattú dhuwá asé, ehón dhuwár foriso di farer né íte? Lidar hoó di battí, hátteng táa foribó toó. Nizorár nize hátteng haçi féliyóre baade hoó de aññí lidar, ehón dhak maredde bana madala ek hotá. Madala loiyaré kiyór lidar ere? Hétolla buzá no farir de añára lidar ókkolore. Foila cúrur mazé ki gorá foribó diyan. Ítara añáráre buzáito saádde, añáráre foráito saádde, elóm foijjé hoó dhak maredde. Elómor de asé taráttu ek hotá asé. Torika foijjonto nái. Ze honó elómor mazé ek hotá lo kanun asé. Añára Rohingyar hotá fúniyóre de asé, elómor mazé añárattú beca beci afsus lagedde héçe bútore, kiyólla hoilé, toi añára zuban no kúlile yó de asé, alhamdulillah. Ziínottú zuban kúla foribó, ziínottú ham gorá foribó, híinottú kiyal asé de yían de asé, Rohingyar ziín niki yut ókkol asé, híinottú buzái foribó. Allaye buzíbolla toufik douk. Hás gorí duniyair mazé Allah taalaye elóm hoó de híin de asé bana, ziín yar agottí sób sób de asé, elóm foriyóre muúmikká age foijjé, ya híyar baade aiyér, duniyai zeto toto boroddúa, duniyai honó de asé, age accíl de híndilla ehón nái. Toi ehón asé de híndilla yar fore zaiyóre no táibo. Kaicár ar dhila bodoli zaibo, héndilla héndilla ói zargói. Hétolla hoitó saidde hás gorí, ziyán niki ek hotá íñsa gorí óre hotá hoiyé, e hotágin hoiyé de éçe zibá espikar noiya statement niyalai diyé de héçe bútore, espikare hotá hotá buzái diyé de héçe íbaye espikar goijjé de íbaye de asé, giya zibáye de asé yíanoré hotábattiri Ruáingga zubanor mazé buzáiye, híbar zubanottú yó de asé fokór gorí hotá hotá niyalai de yían de asé buzí faijjí añára, lekin gom no lage de híyan loi Abdul Hái yó de asé yíanoré de asé zahir gorí diyé. Te hétolla fura eggúa Ruáinggattú, Ruáinggar maiyafuain edde morotfuaindóttu e hotáganoré kiyal gorá foribó. Ze hotá niki Ruáinggaye hoóde giya Arkanor bútore ham gorér bóle hoi, Ruáinggare hoóde fúrai féledde, fúrai zaibói goi de híinor zoriya ham noóibo hén hoiyar ek hotá hoiyé. Allaye hé hotágan de asé mahfúz goríbolla tamam Ruáingga duniyar kuna kuna asé de híinoré de asé demakot mazé, súcor mazé yad gorái douk, buzíbolla Allaye toufik douk. Kiyólla hoilé itará ze hammán goittó sar, híyan Abdul Háiye hoói aiccé, théng sára de asé lati maijjé fán héndilla mabela ariya. Théng sára maille, maincé lati maille zendilla ó, tóile statement or mazé ziín hotá hoiyé héçe bútore, Arkanor bútore asé dé mehénnot gorédde juan, nojuan híinoré zodi se tará bukot noloiyaré ham goré. Uitarattú zodi se héndilla moidanor mazé hátiyar uwá goijjá táke, itarattú zodi se bana estétmentor mazé leká táke, estétment loiyaré ham óito bóli, yar bout age de asé Ruáingattí, Ruáingar ham ói zaito goi, Ruáingattí zunusait kána foitto. Aijja Ruáingar hátor mazé hátiyar no accíl dé hétolla Ruáingattí zunusait iín háa foijjé. Hás gorí rifúzir kemfor mazé asé dé maa boinain, baf báiyain, morot fuain, maiyafuain iín baade. Ar baár decór iíne de asé ham híanor mazé muúmikká zaiyóre ham gorí faribó hén hoódde. Yiánoré zodi buzé hén hoilé, añára Ruáinga koumor kalcar sáf gorí fúli zaibói. Kiyólla hoilé, honó din yián de asé lekíri faribá. Duniyait ettór mazé teknolojir zomana, maramarir zomana, duniyair mazé maramari fúli giyé goi. Hítara añáráre de asé háte mariyóre aiyér. Tuñí zodi no maró de óile, tuñí zodi bana gale maró de óile, honódin mara no zaibó, tuáñttú héndilla háte mara foribó. Héndilla ottór mazé zetará naki cílor zuab fattóre dibolla tíaiyé, híinoré de asé bukot noloiyaré, híinoré ódode hotár mazé de asé tará fohór hékarot goríyaré hotá hoiyaré aiyér de óile, itará zodi aró duniya yián báñgi fán foijjonto boói táileyó, hítarar zoriya honó ham óibo né? Zendilla Allaye Allar nobi foijjonto de asé hátteng lariyóre ham goráiye, itará hátteng nolariyóre, hátteng lari de híinoré deé no faillé, itará híinoré zodi bukot noloilé, ar itará rifúzir kemp no, héndilla rifúzir kemp zodi aró 50cán, aró zodi 50 hédun manúic zodi rifúzir kemp, itaráre zodi muúntu loi zai dileyó, itarátte zodi hátteng lariya nái yián hoilé, itará hók faibó né, itará hók loi di faribó né koumoré? Honódin no faribó. Hétolla ziyán foóila cúrur mazé zorulot, híyan age de asé zuittaiyaré, híyan de asé age duhar goríyóre baade zodi ham goré hoilé, híyanoré buzá zade itará ham goríbou, itarár ham loiyaré hók aibó añárar muúntu. Hén hoi fariyúm diya. Hétolla hoóidde, ze rifúzir kempottú de asé tará hímmot gorér, kessú manúic tarár uzu loiyóre, tará dalal banaiyóre de asé ham goittó saá, zodi dalali goródde óile, añárar nojuwan ókkol, añárar fuain-sáin ókkol, tuáñrar zibon, tuáñrar de asé zindigi, tuáñra hótom goijjó de, tuáñrar de asé dec, tuáñra hárai felaiyó de, yián buzó goi. Zodi hotá híinoré no maniyóre, edékka rakíyóre, oinno koume añáráre zendilla zulúm goijjé, hé zulumor bodola, hátor bodola háte loiyúm, théngor bodola thénge loiyúm, zodi héen hoi, zodi añára moidanor fílot laimmi de óile, añárar hókkun dehót aái zaibói goi muúntu. Eçé honó hotá hoi hoi, gan gái gái táile noóibo. Híyan baade añárattú ar honó ham nái. Cílor zuab fattórottú diya foribó de híyana. Zodi héçe bútotti añára 20 zon toiyar ói de, héçe bútotti fañs zonoré ítara mail gorí tarár uzu loi zai fare, añára dhuwá de asé, dhákottú hítara norom gorí faijjé, hom gorí faijjé, híyan buzó goi. Zodi hítarar uzu mail iyáre boói táile, thiañ hamailé, híin aijja, aijja no háilla thiañ híin zaibó goi. Thiañ híinor lugbir mazé ar zone de asé thiañ loiyáre ki goródde bóli hoi. Héndilla ezzon loi ezzon de asé raharakir mazé. Zodi ziyán gorá foré ziyán no gorár mazé, ezzon loi ezzon raharaki gorí, mogor híyan amar zano zai fare. Zargói héndilla, ezzonor thiañlla ar ezzone lalsi gorí, nizor zan foijjonto zagói. Mogor ziyán naki baáduli ham asé, híyan zodi táke de óile, híte moriyóre baade yó, hítalla buliyóre ki goríbo? Tar nosol foijjonto, tar koume foijjonto, zetodin duniyair mazé híyan tarif de asé, tái zaibó goi, hétodin talla buli, isari suwa buli, fuñsibó, maincé dubo óile goríbo. E manúic endilla baádur accíl, koumolla buli kotá endilla ham goijjíl hoi, maincé dubo óile, talla buli de asé hoboror mazé fuñsibó. Hétolla hoóidde mor bazi ókkol, báiyain ókkol, endilla maincór fisali fori añára zodi honó kotá ham gorí ren hoilé, ziíne moidanor mazé asé de juwan ókkolóre hé harot gorí óre hotá hoó. Híinoré hé harot gorí, foóila cúrur mazé ziyán zorurot lagibó, híanoré zodi tará hé harot gorí féle, aró 500 bosór muúmikká zailé yó, hítararé zodi no mariyóre buwá gorí rakíle yó, mogor añára hók no fai. Kiyá? Rasta sóiyi gánor mazé no zailé, hók ziyót asé híyantti no loilé, hók loiyum loiyum hoódde eri, mogor háte feçai no loilé, honódin hók no fa. Zendilla gorí feçai lowa foribó, endilla gorí lowa foribó. Étalla hoóidde mor báiyain, Maáil ói fariyum de. Hítarar uzu. Zindigire hótom gorí faijjum de. Yiánoré buzíyoré, ziyán añáráttu laibo, híyanor mazé toiyari goró. Allaye añáráre hók dibo de, yián acá gorí.